Hoi anō rā e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki tēnei take me ngā tikanga tōrangapū o te wā. Ko Te Ururoa Flavell, māngai o Te Waiariki mō te Rōpū Torangapū Māori. Tēnā rā koe Te Ururoa. Tēnā koe Te Manahau. Hei tā Pouākani ki te hokona atu a Mighty River Power i mua i te whakatau a te Rōpū Whakamana ka takahia ngā tika o te Māori. Engari hei tā te kāwanatanga kāore he wāhi, he whai pānga rānei o te Māori ki aua tika i roto i taua hokotanga i ngā rawa. He pēhea ō whakaaro? Oh, i te tuatahi, kua, kua kī mai wētahi o te kāwanatanga he pānga nō rā tō te ao Māori ki ngā āhuatanga o ngā awa, tērā, tērā. Ka rua, me tatari ake kia, e tika ana tā Tāmati, me tatari ake kia rongo i te kōrero o te Taraipiunara o Waitangi me tāna whakatau. Ka toru, kua puta mai te kōrero a te Pirimia, nā runga i te āhuatanga o te kōrero i te wiki kua hipa ake, kia tatari ake kia ea te āhuatanga o te kōrero o te Taraipiunara, kia puta tana whakatau, Ko te kātahi kōti ka rānei noho te te mutunga tēpu. mai? Te Ururoa, Aha. ko te kōti rānei te mutunga mai? Te āhua nei, i Kua. roto i ngā whiriwhiringa kōrero e pā ana ki tēnei take, ka haere ngā iwi Māori, ngā rōpū Māori rānei ki te kōti, ki te pakanga ki te kāwanatanga? Ehara tērā i te huarahi e pīrangitia ana, ā, arā noa atu te, te utu mō tērā, ka mutu, e kore tētahi e toa. Tōna mutunga mai ko tā mātou, pēnei tā mātou kōrero ki te Pirimia i tērā wiki, me noho ki te tēpu ngā kaikerēme, ā, ka mutu ngā iwi ki te wetewete i ngā, ngā take ka puta i te Taraipiunara, ā, ka mutu ki ngā pānga a, a tēnā, a tēnā ki ngā awa o roto i tō rātou ake rohe. Hei tā te kāwanatanga e whitu piriona tāra ka hua ake ki a rātou i roto i te hokotanga o ngā rawa ahakoa ngā taupatupatu e pā ana ki tēnei kaupapa. Me hoko rānei te Māori i ngā hea o aua rawa? Pēhea ō whakaaro, me hoko ngā iwi Māori i ngā hea? Kei, kei tēnā, kei tēnā, nē. Ā, nā runga i te āhuatanga o te, te whakaaetanga o te rongo rānei, ā, o ētahi, ā, kua, kua, e hiahia ana ētahi o ngā iwi ki te hoko i ngā hea, ā, kei tukuna ki tangata kē, ā, i tāwāhi pea. Arā anō, ā, te kōrero e, a te Pirimia ka whai wāhi anō rā, koe, ahau, tāua pea, ki te hoko, engari ko te mate kē, ā, ki tāku titiro, ā, e, ehara i te mea ka taea e te, e te, e te hunga, ā, kore rawa nei, me kī, ka waiho ake ko te hunga whai rawa hei hoko ki ngā hea, ā, ka, ka kore tātou e kite i tētahi paku painga o tērā. Engari, tōna mutunga mai, kei tēnā, kei tēnā te tikanga. Kua takatū ake a Reipa ki te whakahē, hei tā rātou, ki te whai te kāwanatanga i tana kaupapa kia tohatohaina atu ētahi hea tāpiri, bonus shares tāku e kōrero nei, i tēnā rawa pūngao, i tēnā rawa pūngao ki te hunga hoko, ka riro mā te hunga utu tāke tērā kaupapa e kawe, Me te aha, kotahi piriona tāra te whiu ki te hunga utu tāke. Kei te whakaae koe ki a Reipa? Kei, kei te āhua tika ana tērā momo whāinga. Koinei au e kī nei, ko te hunga kore rawa pōhara nei me kī, e, te hunga kore moni, e kore taea te hoko i ngā hea, ka mutu, kua whai, ko ngā painga katoa ka taka ki roto i te, i ngā ringaringa o te hunga whai rawa. Koinei tā te āwangawanga nui, koinei mātou e whakahē nei tēnā huarahi. Kāti kua tino kohurutia e tāua tērā kaupapa, me kōkiri ake tāua ki kaupapa kē, kei te hui te umanga, nōna nei te kaipuke Rina, ki ngā iwi o tō rohe pōti i tēnei wiki. He aha ō wawata mō taua hui, Te Ururoa? Ā, well, kua, kua rongo ake au i ētahi o ngā kōrero kua puta, ā reo irirangi, ā tāngata i tae atu ki ngā hui. Ā, te āhua nei, ā, kua tae mai te tangata nana, ā, ki te whakarongo ki ngā kōrero kāore i kō atu, kāore i kō mai, hei tīmatanga kōrero mō, ā, mō tēnei wā tonu nei. He wā tōna pea ka hoki mai ki te whakautu i ngā pātai, arā, he aha te pātai nui, ā, āe rānei māu ngā nama e utu, mā wai rānei hei whakatikatika i ngā raruraru, ā, koinei tāku e rongo nei. Ko te mea pai, kua tae mai te tangata ki te kōrero kanohi ki te kanohi, rae ki te rae, ā, ka mutu, arā noa atu nā huarahi kei mua i te aroro. I au e noho nei, i a tāua e noho nei, i kōrero ai ki tētahi, ka, kua puta te kōrero, arā anō nā raruraru, ā, ki te, ki te heri atu i ngā, ngā mea kua mahue mai ki runga i te, i te, i tērā o ngā toka, engari arā anō te raruraru mō te resource consent, tērā momo āhuatanga. Engari ko te mea nui, kua tīmata te kōrero te tikanga ia ka whai pā, ka whai painga me kī ngā iwi o te, o te Moana o Toi, ngā rā kei mua i te aroro. Kaupapa anō hei kōrerotanga mā tāua, he kōrero rānei tāu ki ngā umanga tūpeka? E mea nei ratou kia haere ratou ki te kooti ki te whawhai i nga ture hou mo te mokihi tupeka. Ko au tētahi tamaiti i whakarongo ki tōna whaea, ana ko te whaea e kōrerohia ake nei ko Tariana, ko tāna, ko te kī atu, kai, kai a rātou te tikanga. I tōna mutunga mai kua māro tonu te titiro o te Pāti Māori ki tēnei kaupapa me ōna uauatanga, me ōna kino, kua pā mai ki a tāua, ki a tātou te ao Māori. Nō reira, kāore he raruraru mena ka haere ki te kōti, ka whai atu i tēnā, tēnā kaupapa ki tōna mutunga kia eke panuku, kia eke Tangaroa te kaupapa nei. Ka rawe te ururoa, kei hea mai he kupu kōrero i tua atu i ēnā hei whakatepe ake i tā tāua kōrero i tēnei wā, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora te Manahau.